Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi rekan-rekan mahasiswa Poltekkes Kemenkes. Saat ini membahas mengenai asas-asas pembentukan peraturan perundang-undangan. Dalam asas-asas pembentukan peraturan perundang-undangan ini sendiri mempunyai tujuan untuk membentuk suatu peraturan perundang-undangan yang baik. Dalam menyusun peraturan perundang-undangan yang baik, menurut Hamid S. At-Tamimi itu dibagi menjadi dua klasifikasi. Yang pertama yaitu klasifikasi asas formal dan juga klasifikasi asas material. Di dalam klasifikasi asas formal itu meliputi yang pertama itu ada asas tujuan yang jelas. Juga ada asas organ atau lembaga yang tepat, juga ada asas perlunya pengaturan, dan juga adanya asas dapat dilaksanakan. Dan terakhir adanya asas konsensus. Sedangkan di dalam asas material itu meliputi asas terminologi dan sistematika yang benar, juga mengenai asas tentang dapat dikenali, dan ada juga asas perlakuan yang sama dalam hukum, dan juga asas mengenai asas kepastian hukum. Nah, selain dari asas itu juga adanya asas pelaksanaan hukum sesuai dengan keadaan individu. Selain dari menurut Hamid S. At-Tamimi, juga menurut pendapat dari Maria Farida Indarti Suprapto yang merupakan murid dari Hamid S. Tamimi itu sendiri, jika dihubungkan pembagian atas asas formal dan atas asas material yang sesuai dengan asas negara hukum kita di Indonesia, maka pembagiannya dapat dikelompokkan. Nah, maksud dari asas-asas formal, asas tujuan yang jelas, asas perlunya pengaturan, asas organ atau lembaga yang tepat, juga asas materi muatan yang tepat, asas dapat sesuai dengan cita hukum bangsa Indonesia itu sendiri dengan mengedepankan konsep yang baik dalam membentuk suatu peraturan perundang-undangan yang dilaksanakan, dan asas yang dapat dikenali. Sedangkan yang termasuk ke dalam asas-asas material yaitu asas sesuai dengan cita hukum Indonesia dan norma fundamental negara, juga asas sesuai dengan hukum dasar negara, asas sesuai dengan prinsip negara berdasarkan hukum, dan asas sesuai dengan prinsip pemerintahan berdasarkan konstitusi. Dalam pembentukan peraturan perundang-undangan harus dilaksanakan asas pembentukan peraturan perundang-undangan yang baik itu meliputi bahwa dia harus kejelasan tujuan, kelembagaan atau pejabat pembentuk yang tepat, dan kesesuaian antara jenis, hierarki, serta materi muatan yang dapat dilaksanakan, dan kedayagunaan serta kehasilgunaan, juga kejelasan rumusan dan keterbukaan. Nah, di samping itu, materi muatan yang dimuat dalam peraturan perundang-undangan harus mencerminkan asas pengayoman, asas kemanusiaan dan kebangsaan, serta kekeluargaan, kenusantaraan, kebhinneka tunggal ikaan, keadilan, serta kesamaan kedudukan di dalam hukum dan pemerintahan. Juga harus memuat asas ketertiban dan kepastian hukum, serta keseimbangan, keserasian, dan keselarasan. Nah, asas-asas pembentukan peraturan perundang-undangan di atas itu mencerminkan bentuk peraturan perundang-undangan yang baik. Jika itu diterapkan ke dalam suatu peraturan perundang-undangan, maka akan terbentuk suatu perundang-undangan yang baik sesuai dengan asas yang sudah tercantum di dalam undang-undang tanpa meninggalkan prinsip-prinsip keadilan. Nah, sedangkan Hamid S. Tamimi itu berpendapat mengenai pembentukan peraturan perundang-undangan yang baik. Nah, pendapat At-Tamimi menyebutkan bahwa pembentukan peraturan perundang-undangan di Indonesia yang patut adalah sebagai berikut. Dia harus cita hukum Indonesia, asas negara berdasarkan atas hukum, dan asas pemerintahan berdasarkan konstitusi, serta asas-asas yang lainnya. Nah, pembentukan peraturan perundang-undangan itu harus mengutamakan kejelasan tujuan. Dalam arti, tujuan pembentukan peraturan perundang-undangan tersebut dia harus jelas. Juga memenuhi keinginan masyarakat banyak agar dapat menciptakan kepastian
yang berkeadilan, sehingga dapat mendistribusikan manfaat bagi seluruh rakyat Indonesia. Nah, selain itu, konsep lembaga atau pejabat pembentuk peraturan perundang-undangan juga harus merupakan lembaga yang kredibel, yang diakui secara demokratis oleh masyarakat banyak. Pembentuk peraturan perundang-undangan itu juga harus menyesuaikan antara jenis, hierarki, dan materi muatan, serta asas yang sesuai dengan dasar pembentukan peraturan perundang-undangan. Nah, asas itu sebenarnya merupakan dasar atau landasan dalam menentukan sikap dan perilaku. Nah, asas pembentukan peraturan perundang-undangan ini adalah dasar pijakan bagi pembentukan peraturan perundang-undangan dan penentu kebijakan dalam membentuk peraturan perundang-undangan. Semua asas itu harus terpatri dalam diri semua kebijakan yang akan membentuk peraturan perundang-undangan itu sendiri. Di dalam pembentukan peraturan perundang-undangan itu tentunya membutuhkan asas atau dasar dalam membentuk suatu peraturan perundang-undangan. Nah, dalam pembentukan peraturan perundang-undangan Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berdasarkan Pancasila sebagai dasar fundamentalnya, konsep negara hukum Pancasila itu merupakan konsep negara hukum asli dari Indonesia, sehingga dia menjadi asas yang utama dalam pembentukan peraturan perundang-undangan di Indonesia itu sendiri. Nah, konsep negara hukum Pancasila itu berperan penting dalam mewujudkan peraturan perundang-undangan di Indonesia. Asas yang diadopsi dari konsep negara hukum Pancasila itu mempunyai kebenaran yang telah diakui bangsa Indonesia sejak dulu sampai sekarang. Konsep negara hukum Pancasila sudah tidak diragukan lagi kebenarannya dalam mewujudkan asas pembentukan peraturan perundang-undangan di Indonesia. Asas dalam konsep negara hukum Pancasila itu dapat dijabarkan dan direalisasikan menjadi asas-asas pembentukan peraturan perundang-undangan yang baik, yang menciptakan kepastian, keadilan, kemanfaatan bagi seluruh rakyat Indonesia. Nah, asas pembentukan peraturan perundang-undangan itu harus menganut asas-asas pembentukan peraturan perundang-undangan yang baik sesuai dengan prinsip-prinsip keadilan. Asas itu merupakan norma yang harus terwujud dan dalam peraturan perundang-undangan dan yang berlaku sifatnya itu memaksa. Nah, asas-asas pembentukan peraturan perundang-undangan yang baik antara lain, peraturan perundang-undangan itu tidak berlaku surut. Apa sih berlaku surut? Berlaku surut itu dia tetap bisa menjangkau ke kejahatan atau perbuatan-perbuatan di masa lalu. Juga peraturan perundang-undangan yang dibuat oleh penguasa yang lebih tinggi juga mempunyai kedudukan yang lebih tinggi. Hal ini sesuai dengan hierarki peraturan perundang-undangan. Nah, juga peraturan perundang-undangan itu yang bersifat khusus, menyampingkan peraturan-peraturan yang bersifat umum. Juga peraturan perundang-undangan yang berlaku belakangan itu membatalkan peraturan perundang-undangan yang berlaku terdahulu. Juga peraturan perundang-undangan tidak dapat diganggu-gugat. Dalam arti undang-undang itu merupakan cerminan dari keadilan yang harus diakui kebenarannya oleh semua pihak, dan peraturan perundang-undangan itu sebagai sarana untuk memaksimalkan mungkin dapat mencapai kesejahteraan spiritual dan material bagi masyarakat maupun individu, termasuk sebagai sarana untuk memperoleh keadilan. Nah, asas-asas pembentukan peraturan perundang-undangan itu dapat menjadi dua asas tadi, formal dan asas material. Saya minta kepada rekan-rekan mahasiswa sekalian untuk membuat resume atau membuat ringkasan mengenai asas-asas pembentukan perundang-undangan yang baik. Saya akan berikan sedikit mengenai ringkasan dari asas-asas itu. Yang pertama, asas itu harus memuat asas kejelasan tujuan, apa tujuan dari membentuk undang-undang itu. Terus ada juga asas kelembagaan atau pejabat yang membentuknya itu harus sesuai dengan pejabat yang tepat. Juga ada asas kesesuaian antara jenis, hierarki, dan materi muatan. Juga ada asas bahwa
aturan itu dapat dilaksanakan. Juga ada asas kedayagunaan dan kehasilgunaan, ada juga asas kejelasan rumusan, ada juga asas keterbukaan. Dan dari ketujuh asas tersebut, silakan Anda buat rangkuman, silakan Anda buat tanggapan, komentar, dan dari ketujuh asas itu dicatat, ditulis, dibuat di kolom komentar. Dipersilakan kepada mahasiswa sekalian untuk dilaksanakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.